sung kei khai ci ni. Bang zong tuni pente biakinn sung a kim lo ding tu hi bang kei napi in gol peuhmah tuni pen. Tua zong ka hi lam pal kei te maw, senpi peuhmah. Senpi sa peuhmah ing ci. Bang vai zong na biakinn sung mah tu zong kilawm. I mel zong hoih khawm sa ing. Tua ciang zong i om dan nop tuak tek in a, hi hi niam kikol pian le suak tek leng kilawm sa kei pai mi tu zong kei. Tua takte Topa'n thupha pia ta hen. Tua te tina ya, chairman pan bang ci em ci. Biakinn sung mah tu zong a kilawm khawm ding le Topa'n tuni mah zong ahi biakinn sung kikhop ci zong hong lawmsak pian e tak ciang a le kilawm lo liang ci ei. Hong hoih sitset in, kipuah sitset in zong no suah te ci a ka kikhop le. Ahi takpi a ve maw. Tua tak ciang a Topa'n hong sem hi ci pen tu zingsang a a then mui mui na Topa tungah lungdam hang ci Topa tungah lungdam kong hi ni. Tua takte bang vai zong na khat vei Topa pahtawi na i vekpi na khut beng ziahziah ni ne. Big clap. Tuni pen hih tengah hun zang ding cih pen ka lungsim sungah om dih kei ka pi. A hiang nungah biakinn a hun zat ni-a sermon kipan lian tak ciangah ka lungsim hong suak leh inn a pusi tungtawn a hong piang om pen bang om hiam cih aw, mai nipi a ding pen cih tua ni mah Topa'n ngai tawh kammal hong pia khin ung. Bang hiam cih Rom a lian 12 a neu 1 pan 2 tawh kikal mah. Lai Siangtho puate khang mate. In. Puate kei ang in a hi zong na. Vui bang vui tuni kizui demdam veve mate a tawm khat in a maw. Happy na tawh kei long ci ding in a kivekpi na hong zui in la. Tua i vekpi na sim khawm pah ding hi tak ciang in a ci ni na. Rom a lian 12 a neu 1 pan 2. Rom a lian 12 a neu 1 pan 2. Tua hi ciangin, sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep dingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak dingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh, na lungsim uh kikhelin, kikhelin Pasian, Pasian kipuahphasak un. Kipuahphasak un. Pasian kipuahphasak un. Pasian kipuahphasak un. Tua hileh, tua hileh, a hoihnate bang hi a, a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam, bangte a kicing hiam, ci-in thei-in, ci-in thei-in, Pasian, Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Deihna na phawk thei ding uh hi. I simkhiat Topa kammal eite tanciat dingin ah Topa Pasian na telsiamna hong guan ta hen. Amen. A nungta khih theih takpi ding le nungta kalsuan Pasian maipha ngah dingin ah Topa hong siam ta hen. Amen. Kha le hun khat bek a kik ni. Na kammal thukin zai mahmah ahih manin ah Topa kote siamna pilna cin lo hi. Kha Siangtho in kote hopih ta hi. Kipiakkhiat theih nading le Topa hingtang kipiak nading mah Topa deih ciang. Hihte mah nangmah nasep nading le minthan ding mah ahi a. Tua ahih manin ka nuntakna sungah Topa nangmah kikhol nading a thu penpen dinmun ah ka din laitak in ka sem. Hih kammal in ah Topa tuni in kote nong hopihna le ka nuntakna hong puah dingin Jesu aw, nangmah hong sa uh hi. Nangman mimal kim hong hopih ta, hong sukha kim ta in. Tua banah Topa hih sungah nangman kisam na sak bang ka hu ka lei ka dangte lok inla, kote na man nei teitei ding thupha hong piaksak in. Jesu Khrih min suang thute ngen nung na thupha hong piak kik mi bang le Topa Pasian. Amen. In tua December kha sungah mai kum a ding panmun kitel ni cih takte koi peuhpeuh ka Kawlgam na kitel kik ni na koi pih lo peuh mai. Kitel i cih khit takte a hoih, a hoih zaw khat om nak leh tua pen a hoih zaw penpen tel ni. A lian zaw penpen cih dan ahih takte khat veivei pen ka ngaihsut tak ciang biakna nasep pen kitel sangin ki-ap hi leng zaw lo ding hiam ci kai. Pasian maipha sungah kiamna om lopi sem hi ci, mi kin sem thei mante, pan hei thei ding hi mi khempeuh. Leitung ah eisa picing gual tampi tak om hi. A gual ngaihsutna picing zong om, pilna zong om, hauna zong kicing hi. Ahi hang Topa i sungah kipiakna om kei a, Topa liatsakna om kei leh sepna khempeuh tel mi khempeuh seh thei napi in, ei kitel hian kipiakkhiatna hi leh, kipiakna tungtawn hi leh tua munah Topa na hong sem tam maw cih leh, bang hiam cih leh, leitungah ciatchinite, tua khit tak ciangin ah hih first aid i ci a ciatchinite, Red Cross te hong kipat ding ciang kipiakkhiatna volunteer tawh mah hong kipan ding. Amau thuphawk in mite hoihsak leh, hoihsak thei kei leh, a sung ua om khat pen in na sem. Henry Nouwen bang peuhmah pen na semsem in a mite semsem in a puakto puakto in a kalsuanpih ken, mite a ding ciang a hoih ciang a tun khit takteh mite pen amah bang mangngilh, amah bang tua teng pen a om in a deih luak ciang hai lawh zezen napi in, ahi hang amah pen tua lai ciang a lungtang khempeuh piak hen a kuamah in pahtawi nawn het lo in, a tawpna pen hih ciatchini tawh kisai pa bang peuhmah lungpuan kipa pen na hoih sem ding a ngaihsun ngaihsun in tua teng tawh kiui pha tuam dong a mah thu le hong piang to napi in, ahi hang tua teng tawh pai in a kipiakkhiatna pen tuni dong a mi bei ta leh tua a kipiakna bei lo hi maw pai. Ei pen a mi i bei ma a thu bei ta e. A mi a tam cik a thu bei ta, a pau a ding om nawn lo. Tua hi tak ciang i masak ding pen nunung kha zen hi tak ci. Tua hi tak ciang tu kum peuhmah pen tun panmun le a nui le a thak kikhel ngai lo. Sak kum a kum kal a lian ai takte mai kum hong seng khawm a, i pawlpi na seng khawm a, i minam na seng khawm a, ZCF i lunggulh le hong seng khawm pen bang hiam cih leh kipiakkhiatna tawh pawlpi kalsuanpih ding ni. Topa na bang deih hiam cih leh, Topa kei hangin kipiakkhiatna mah tawh sem ding hi a, kipia kawm tek ni ci. Kipiakkhiatna om kei leh amah na piak mah teng na cih tawh lem ngei lo hi. Khatvei Tedim ah CMDC ah biakinn kilam in a lamto lamto. Tua khit tak ciang kiciangto, a inn sung khawng manta. Tua ciang a tungkhuh manta. Ciangto a hiang a chaw kikaih ding leh tua teng khempeuh mah sum pen om nawn lo. Tua pen kibat zek khin ta. Tukum nga ngah teng khempeuh leitawi leitawi cin bei hi hang. A mai kum a siate khasum ding nangawn om nawn lo tak ciang kingaihsun in a siate bang kiciam ciam tua hi leh kicin. Sia teng le upa teng kikum in a, tua hi takteh bang ci ding ci. Tua upna kamciam in kipiakkhiatna tawh pai ni. Kipiakkhiatna tawh pai ding hi leh tua hi leh ko bangmah in a sia teng in a ko i thana hi hong ci buang leh khasum khat tek tawh. Tua hi takteh pan ni in a khasum khat tek hong pen khat tek tawh pha nin tua tawh kipan ni kici ki challenge. Tua hi takteh tua teng pai leh bangmah zang hong om peuhmah lo e. A teng za a sim a kisam peuhmah pen teng 20 khawng tawh kivei kei tawh kon a kivei ciangah a teng danan pen hih dan a hong kiaukiau lel ciangah hi thei peuhmah a tawmna teng Sia Thawng No crusade khat kisam to. Sia Thawng No thu gen e. Tua tak mahmah pen bang gen hiam cih leh meh lim mahmah huan ding hi tak ciang buai. Cihna a kikim sitset ding hanciam leng nasia peuhmah ding hi ci. Gentehna ni meh lim mahmah ding hi ding hi na a kikim sitset in huan ding ci leng. Ci ve. Voksa tawi khat. A kikim sitset mah ci tawi khat. Masala tawi khat. A thu mong dan ua Ajinomoto mah taw. Ka sam ni tek tawi khat ci dan. A tuamtuamte tawi khat ci a kikim ding khah peuhmah leh bang piang ding hiam cih leh kine thei vet lo ding. Ai a kikim sitset hi ci. Khazih sungah nasepna mi tawh na kiteh leh tua peuhmah kikim thei kei teh ci. A pilte a pilna bang khut pen khut man khut mun a zangin khete khe mun mah zang a khete khong khut mah zang ci bang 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 thei lo hi ci. A taktakin khe khong khut khong bui a a zat nading om lo a khe pen a mun khe pen a zang kei le bel tua bel mi a tu kileh bel kibungbu kei pah hi ve. Tua hi tak ciang na ci Pasian hong zatna mun tek om ahih tak mi tawh kiteh ken Topa ni ken in ci ci ciang mi tawh kitehna khe ha amau zong pia lo ken lo pia kei ni. Amau zong kikhawm lo ken lo kikhawm kei ni. Amau zong sep lopi ken lo bang sem ding ka. Amau zong a tua ci lopi ken lo bang ci ding ka ci. Pasian na et a na kipiakkhiat tawh mah Pasian na zon le maw mi piak lo mi piak te ki-en lo ve. Topa mai a lai Topa ken hih teng kei a ding tawm lo si nangmah nong piakna tawh ka ngaihsut a tawm lo si ci den hi ci Pasian a en pen. Pasian a etkak a a sem pen Pasian maingat a sepna tawh kalsuante pen tawm lua sa ding, Topa hoihna tawh tawm lua sa ding hi ci. A lo mi enkakte pen nga le na sum ci hi ci. Ham su lau ba, ma su lau, tu lau, ma hu ba. Amah zang ka that nung le pi khawng kei ci ci. Kha se zil ma ma ci ka. Vai, i ding se ha ci. Ei pen a kikhawm den ni lo a, ei te than i kingaihsuna thu gen khawng i din tak ciang guai sasem, tuni mahmah tuate nong kikhop ngiat nuam sasem ka hi maw khawng i cih sese. Amau pen a kikhawm ngiat lo, ei pen a kikhawm den hi. Ei na tek zaw, ei a inn tek zaw hi na, ong pai ziau nun maw cih dan khawng khat a i kin tek sa, keimah mah tua na hai tak te nong kikhop ngiat lo nuam mahmah ei, guai tuate bang kim keng ei cih sese khawng ul kei ci. Khazih mai-ah hong pai lo hang tuate zong a bang a diam om in te ci, ci ciang a ahi zong Jesu Khazih Pasian kipiakkhiatna i masakna ka hi. Tua tungtawn i nuntakna hong lang ding le hong makaih Topa om hi. Ci takte mai kum i kalsuan ding na Khazih hi ta hen. Kipiakkhiatna hi ta hen. Tua hi tak ciangin ah i kum cin tua huang hunte ki-apna hunte zong tawm khat ka gen om. Khat veivei pen nungzuite sungah zong a om hun khat om ahi ve. Nungzuite pen 12 ci leng maw? 12 sungah phetsa khentak lian a sem khawng gen peuhmah lo dingin Jesu hong semkhia leh a khawng a tho kik kik a cih ta a khutna khawng ka lam tektek mah te um mu lo ve. A nung a zui pah hi ve. A nam kimawng tuate. Tuni-in ah nungzuite gen lo, thu umte sung lo, tuate a kim in om. Tua hi tak ciangah Topa in ci, Pasian in a kisamsan a hihte gilkial ka ciahsak kei ding hi ci kei napi in, a hiang pawlkhat ahi mawk tua na ci mawk koi a bang kibai hong ding hiam? Bangmah pha lo koi ka budget om lopi. A budget a tak a gen kei a, a kitawp kei a, bang hiam khat lo bang. Topa in tua hi kei maw ka gen pen. Ong pai pen a thu hi beuh a ci hi, Topa in a telsak a hi kua lai ka pen. Na deihna om hiam? Na lunggulhna om hiam? Sung kipun a ci hi. Tua takte plan in sut tak ciang na neihna tawh gel kei. Topa in hong sepsak in tawh gel kei. Mai lam biakinn i cih khawng lo gel ni. Na ciang mission sep lo gel ni. Bang sem lai ding hiam? Gel ni. I innkuan sung na kuan gel ni. Na gel kei lo tua pen Topa in piakna i om lo hi ci a thu hong ni. Khat veivei ei na gel takte ei tan bek a gel kha. Topa tan gel hi hang ci pen. Tua pen nuam hi ci tua introduction maw. Ai tuna i Lai Siangtho mun taktak teng pai ning in. Sanggamte aw, Pasian tampi tak eite hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hing tangin hong kipia hong ci geu ngau ahi. Khai le, Lai Siangtho sungah Pasian mihingte hong piansakna pen bang hi ci a? Amah a bang ci ding? Amah na, amah phat ding. Amah phat ding. Amah tawh kikhawl ding. Tua hi tak ciangah amah tawh kikhawl ding le Pasian amah mengmeng mah tawh a hong khawm dia hong bawl hi napi in, tua le koi teng a kitat hi a? Koi teng pan kitat hi a? Eden huan pan kitat hi a? Tua Eden huan pan a kitat lian pen bang hang hi a? Satan in a bang ci, ne ken a cih pen, Topa'n ne kei in hong cih a om hiam ci hong kai na. Ne ken a cih pen koi a hi lo. Ne kei in hong cih a om hiam hi se. Topa'n ne ken a cih pen koi pen hi a? Hi ken maw, hi pen. Hi pen maw hong cih hi lo in. Ne kei in hong cih a om hiam? Ama sung mah khia masa hi. Topa ding kipiak takte maw, ei lam bang pan i kikheuhkhiat masak kei leh, Satan in zong a nasep tak ciang ei lam bang pan i kheuhkhiat masak ci ciang ding. Tua inteh khai buai ci. Pasian a ding kipiakkhiat ding tak ciangin ah, a masa penpen in ah ci, ama lungkim nading ci. Tua hi leh lungkim nading. Leitung ah maw a lungkim thei lote lauhuai peuhmah. Mi lungkim thei lote lauhuai peuhmah hi. Mi bang en le uh cin a gual a neu tawh kisai lo, a lungtang tawh kisai. A deihna khat a ngah mateng a sih dong a tawp lo a mai ciang a si zaw hen ci a luang tawh khek ngam mi om hi ei tua pen maw. Tua hi tak ciang a lungkimna i cih pen nasia peuhmah ahi hang. Hih Lai Siangtho deih pen Paul in a gen pen ama lungkim nading cih tak Pasian lungkim nadingin ah a masa penpen Topa kiang zuat ding na hi maw ve aw. En dih le uh a guai, inn thu nget i lak ciang, kikhop pai ciang, sumpi na piak ciang, thu na nget ciang, nang lungkim nading ahi ve. Kei lungkim nading vive hi lo maw. Ei lungkim ding masa pen. Tua hi takte hih tengah Greek te tui kawk khat Bang hiam cih leh Greek te na, nidang in a ci. Hih pumpi taksa pen bang hiam cih leh Stoic te i, amau i Stoicism ci. Tuate pen pumpi i cih pen maw, iplah thei, duh thei, deih thei, a hiat a khansa thei, a thik tuih khawng pen, feeling khawng pen, hih pumpi mah tawh kikhansa lian ahih manin a, mawhna hong tunsak pen hih na pumpi hi ci, hih na pumpi hi ci. Tua hi ciang hih na pumpi peuhmah pen a ni nai tak ciangin a, kha bel a siang, pumpi pen a ni nai tak teh, pumpi ngaihsutna peuhmah paihkhiat ding hi na, hih pumpi tawh kisai lo hi a ci dan ahi ve amau pen maw. Tua hi tak ciangin a, hih pumpi pen a ni ni ahih manin a, hih pumpi in i kha nawngkaisak ahih manin a, hih peuhmah pen ci. Tua hi tak teh kha le pumpi khen lian hi. Tua hi tak ciangin a, a khen nop a kikhen thei hiam? Khen thei lo, a lungsim omna pumpi hi mawk ahi. Na pumpi in a na lungsim a zui ahi. Tua hi tak ciangin a, hih tak kilehbulh kik leuleu, hong khat hong kilehbulh hi tak ciang, Khristian ten bang hiam cih leh, bang bang zongin a, na pumpi hi kei zong, na lungtang hi ci zaw hi. Na lungsim hi ci. A kitel lian guai tua pen. Tua Greek a tuikhuah ten tun i kim i pam a te mite en leu cin, i pumpi hi ci a mawhsak pen, hong khialsak pen. Tua hi tak teh, taya cin le taya thai. Tua ciangin a puan mahmah a tuam kei kisik. Tun ei hih Protestant gaite peuhmah na en leu cin, silh le te khawng a tuam kei kha hi le lai. Yu yu lei tawh hi ta. Tua hi tak ciang kua na mang kai kei maw. Tua hi tak ciangin a, taksa lam tawh kigawmin lungsim ngaihsutna teng phel ning suah tak ciang khenkhia thei lo pi a, a taktakin ci. Na lungsim pen hi na pumpi taksa a tua hi a, na lung a nop kei na sam hong phiah pah lel hi ci. Na lungsim a ci lian kei le zong na kizep dan hong kilang ding hi ci. Tua hi tak ciang na lungsim nuam kei na, na hih ngeu na, na pai dan le na mihlah dan kilamdang hi ci. Tua hi tak teh ei a pen na sung tawh puah lua mah hi tak teh i sunglam hi ci. Tua hi tak teh na sunglam pen lungkimna thupi pen hi ci. Tua hi tak teh nang i lungsim sunglam pan hong puah thei ding pen kua tawh kisapna hiam ci. Pasian lungkimna na pai khol lai hi leh, Pasian lungkimna na kipiak ahih leh, nang lungkimna ding hi kei hen la, Pasian lungkimna ding hi leh, Pasian nang tua lungkim phot leh tua thupha zui ding hi ci hi leh aw. Khat veivei pen en i biakpiakna khempeuh ei lungkim sawm masa. Thu i gen tak teh ei lungkim sawm masa. Thu khat i khun teh ei lungkim nading en kul masa. Innkuan sungah ei lungkim ding sawm, tua bel ka sem nop hi, tua bel ka gen ding hi, tua bel thupi ka sak ngiat hi, tua teng bel kisem bel ka deih ngiat hi, tua a zin dak thu leng hoih ngiat teh ci vive ei lungkim sawm hi cia, Pasian lungkim nading i sawm loh khak pen tua pen i khialhna hi ci. A thei khawng ding ni, Pasian lungkimsak sawm ding ni. A nihna, ama nasep nading hi ci. Tua hi tak teh Pasian lungkimsak in ama nasep nading hingtang kibiakpiakna kalsuan ni ci ci ciat ahi ve maw. Tua hi tak teh hingtang kibiakpiakna ci tak teh no mahmah a hingtang hong kipia un ci. Tanglan biakpiaknate ah poina, hemna, satonna a om lo. Biakpiakna, mawhmaina, mawhsutna ding tuate kikem hi. A thu na dak a dang in gen dah ni. Mo khak tak ciang, mo khawng i kin tak ciang, bang ciang sak khawm tak teh, tua na pawi le tui khawng sai khawm tak teh, a nung cil, a nung kul kheukhau khawng kigo nuam lo hi, lungdam tuk nading. Tua hi tak ciang a nidangin kum khat in a khat vei pen Zomite na hih innsung pithoih cihna, innsung pithoih a cih pen a kinei kim tek hi. Vok a lian penpen, a gol penpen kigo in, tua tawh pen innsung ah kithoih in, a gol penpen, a hoih penpen kithoih. Bang hang hiam cih leh Topa'n a hoih tampi hong pia dingin, a lian i cin dam dingin, tua ciang eite mah i khawhsak dam dingin, i gante zong pung ding, ei mahmah i cidam ding hi cih deihna hi. Tua hi tak ciangin a nuntakna sungah a piakkhiatna pen a itlah zawh kei leh tua piakkhiatna pen nungta lo hi mai hi ve aw. Kei a kipan cin hi maw. Sumpi piak tak teh na sumpi piak pen na itlah zawh kei leh nang le sumpi kikal ah tua sumpi piak nungta lo hi ding. A kitel liau ai. Tua hi tak teh na i sep tak ciang Pasian tungah i piak tak ciang bangmah na hingtang kibiakpiakna tawh a cih tak teh na sum na paite nangawn ah a nungta zo mah hiam cih a thei ngaihsun ding ni. Cihnopna pen na sum na pai omna na lungsim om ding hi ci hi. Ahi zongin ah hih teng a genna bel tua i sum i pai omnate a omna a nungta hiam cia, a nungta zah dong ding a deihna takpi teh piak kul leh maw. A zong a zum a zeu a kan ding bel hi lo e. A tua ding a cin maw a pai dan. Tua hi tak teh hih a hingtang kibiakpiakna tua pen nong mahmah hingtang piak Hingtang kibiakpiakna sungah a sang penpen Abraham tapa ta in pang hi ni. Abraham tapa ta hingtang kibiakpiakna hi mawk hi. Bangzah tan a nuam, bangzah tan a nuam kei tam ci kai ve. A tapa tawh pai hi na, Pasian na tapa tawh hong bia in a cih takte pai. Tua hi tak ciangah Pasian in na tapa tawh hong bia in a cih laitakin, na tapa tawh hong bia in ci a kalhna pen kua tung hiam cih Abraham tung ahi. Isaac in a za hi a za peuhmah lo. Sarah in a za hi a za peuhmah lo hi. Ahi a Abraham in tua thu a zak tak ciangah hingtang kibiakpiakna ka lai a tapa thah ding. Amah mah a lungtang sung khentatna om zawh kik sem zo vet lo ding ahi tua pen maw. Tua hi tak ciangah amah ngiat in sa. A tapa kiangah nidangah biakpiakna a zui den ahih tak ciangah hong zui in ci e, ci pai. Tua hi takte a tawpna bang hong gen hong ka hiam ci hi munah. A tapa na pa nidang in ah meihal biakpiakna i piak ding tak ciangin ah, en dih ve, tuuno zong i keng zel a, tu le tuuno la i keng kei, i tuuno ding e koi a mi a. Tua pen Abraham Lai Siangtho sungah Topa hong sik nante tuate om in ah tuate nga ci gen peuhmah lo pai hi ding peuh koi. A dot laitakin a dong pa in ah a pa in lungtang sung pen mu thei bang hi leh aw hi mawk maw. Ka lai ci leh kilawm na peuhmah ding hi, tui tawh khek ding hi. Tua hi tak ciang Abraham pen tua tak a bang om hiam cih leh a lungtang kilaksa mahmah ding ahi. Tua hi tak ciang a hong pai in ah bang om lai hiam cih leh hong pai, hong pai, hong pai in ah tua meihal biakpiakna ding mun hong tung tak. Hong tun khit bek tham lo a, a mun hong tung in ah tua a mun khawng a bawl in tua khit tak ciang tua meihal biakpiakna ta khawng a bawl in ah tua tungah hi kei, hei a tua dong ciang ding om nai lo hi lai. Tua ciang a tawpna tuk te bang ci. A pa na tu na nang ding hi ci, ci mawk a ciang pai sam. A het takte biakpiakna ding a pa that ding cih takte a pa zezen amah that ding cih pen Abraham Pasian kiangah thu ngahna pen a tapa ngah lo ahih takte tua kikal a bel nasia mahmah ding hi. Khauh pai peuhmah ding hi. Tua hi tak ciangah a pa i thu ngah pen Pasian kiang panin a pin, a hang in ah Isaac in ngah lo napi in, Isaac a pen Abraham in Pasian kiang pan a ngah in ah thu tawh sem lian kalsuan lian hi napi in, a hang kipiakkhiatna lian ah Isaac a sang ka sa hi teh. Isaac upna sang sa hi. Bang hang hiam cih leh a ut lopi, a theih lopi, a pa nangawn a ban luh ding thuak ngam a, a khut nangawn a hen takte thuak ngiungeu in bangmah pau lo a pa zezen ki-awi sik teh. Tua hi tak ciang bangmah lo kei tua ut keng cih bang kammal khat zong pau lo in a pa in a khut hen ciatciat in biakna tau a koih tawh in thah ding a tem kek in ban ding a ngim lian cih takte tua laitakin Isaac in lungtang bang a khawng ding hiam? A kilang kik a bang a ngom hiam cih leh Isaac in ah a pa in tua ciang ama tungah Pasian kiang pan hong pai thu tawh kipiakkhiatna tawh sem. Ahi hang Isaac in ah hih tungah pen thu ngah kilkel lo napi in a pa pen Pasian tungtawn na sem hi cih a tel takte bang om hiam cih leh a piang bangbang pen lekhal a suak pen thupi sa hi. Tua khit tak ciangah a tapa pen ci. Tua hi tak ciangah tua tangval no in ah hong pai to, hong pai to in ah tua hi tak ciangah a zi ding zong lai a ve maw. A zi ding zong, a zi ding zong tak ciangah a guah Laban te i gam lamah va zong ding pen ah tua hi ciah a zi ding ci ni. Tua hi takte tua lai tan hi cin ka ngaihsut tak ciang ka zi ding tua nong zonsak lailai ding hang khatvei hong thah sawm pa hi lo na hiam? Kammal khat bek ci kei. Tua hi takte Isaac pen hih munah a pa pen Pasian kiangah thusuak ngah hi napi in Isaac in kuamah kiang pan thusuak ngah vet lo napi in ah tua hi leh Pasian kiang pan hong pai hi teh ci upna tak tawh a lekhang zawh tak ciang tuni in ah Isaac suan Abraham, Jacob, Isaac ci ni kumpi teng thum bek kisut hi. A dangte kisut lai hi. A taktakin Noah e, Noah leitung ah khat bek om hi ci, Pasian maipha ah khat bek om ci. Tua pan a kipan hi napi in bang hang tua thu kisut lo hiam? Topa in a cihte ci mawk ahih tak ciangah Topa a ding a hingtang kibiakpiakna a kipiate mah Topa in a theih lo a, a khang hi tuni dong sutsak in Isaac suan le khakte in tuni dong ciang mah na sem lai lo hiam ci pen a ciang in phawk ding ci tua gen nuam ing. Tua hi takte Isaac suan le khakte amau a simmawhte nangawn Topa in amaute phu la ding ci ve. Nung in ah i gente Amalek te in ah Amau Kanaan gam zuan ding a pai tak ciangin Amalek ten ama gam nawk, a nawk ding takte na khen, na nawksak lo ahih tak ciangin hun khat takte Saul kumpipa khang tak ciang that mang ding a sawl lian leuleu hi. A thak hi ciapteh ding thupi hi. Topa a ding hingtang a kibiakbiak a, hingtang a hi hen o le a cihte tungah Topan a tattatna khempeuh hulian ahi cih a thakin khawng ding hi. Khat veivei maw, Topan bang hang a hong hu lo ahi tam? Thu ngen napi bang hang ngah lo ahi tam? Tua semsem napi bang hang lawhcing thei lo ahi tam cih pen ngaihsun kik leng, Topa i kiang pan a hong pai kibiak, hingtang kibiakpiakna pen a hing lo khawng biakpiakna pia kha i tam maw cih pen i nuntakna sungah lungngai dih ni cih ciat khatna tua dih maw? Tua ciang a ciat nihna paisuk dih ni. Tua bang a kipiakna pen biakpiakna man taktak ahi hi ci kician ahi ve. Man na sak ciang tawh na om leh ci ahi ve. Sia Zawng Ngen in ah ama i kammal khat pen khoih ka sak bilbel khat tawh ngai ve Sia Zawng Ngen in ah, ကျေးဇူးတော်စကားလည်း ပညတ်တော်စကား om hi ci. Gentehna, hehpihna pan a hong pulkhiat, hehpihna tungtawn a a kilam pauna le ngaihsutna le ci ni maw? Thukham tungtawn a a kilam ngaihsutna om hi ci, tua hong piak hi ci. Gentehna in ci, thukham tungtawn a kilam ngaihsutna le upnate le kalsuan theihna ding a tua tua kingate ahih leh ci. Thu khat peuhpeuh ah a zizu ding vive, tua hi cih leh tua hi na, tua hi takte tua hi, tua hang hi cih vive kan ding mawh kawk nading lianlian om hi ci. Ahi hang ci, ကျေးဇူးတော်စကား, hehpihna kammalte leuleu tak ciangin ci, bangmah lo, bangmah lopi mah pen hong hehpih ahih manin Job a tungah kilang hi ci. Tua hi takte bang om hiam cih leh, Job in ah Pasian kiang pan a hoih sang ka hih leh a hoih lo zong ka san ding kilawm hi ci hi ci. Pasian a muangte a ding mah a kipia taktakte ding. Khat veivei pen en a hoih teng, a hoih lo teng zong deih lo e. Tua hi takte nuntakna sungah biakna man taktak hi cih pen tua hi ci hi takte, tuni biakna man taktak hi cih pen leitungah a thei ding man a kan ding man kituat leh pen i deih pen e a man takah biak pen thei nading, kua man pen hiam, kua i pen man ding hiam cih deih tek hi. Ahi hang gai gana cih tu khawng na man tuan lo. Pasian a ding a hingtang kibiakpiakna a kilui ngam. Hi mah hi Topa nangmah cih bang hi. Topa nangmah deihna bang hi ta hen aw. Hi mah hen aw, Topa na minthan nading hi ta hen aw. A cite mah tua kipiakna pen Topa in deih hi ci hi ve aw. Khat veivei pen i level pen man i sak ciang, hoih i sak pen ciang, a hoih pen ciang, i deih pen ciang tek level a i kalsuan takte tua mun pen ah nungta lo thei zel ahih manin ah, tua hi takte hingtang kibiakpiakna sungah a thakin ah i kalsuan a, ei a hi ta leh hi ta kei leh Pasian in ci ei, Pasian in deih hi ci ei i cih theih ding tua pen hong thupi ni cih tua pen nuam hi. Tua ciangin ah tu-in ah a thumna lamah kalsuan dih ni. Leitung mihingte gamtat bang gamta kei un la ci. Leitung mihingte gamtat bang gamta kei un cih tak ciangin ah leitung mite gamtat hi cih pen a koi ci dan hiam cih pen tua ei dong gen nuam kei dih ni. Tua hi takte hih tak ka deih pen bang om hiam cih leh na lungsim uh kikhel in ci ei ve. Pasian kipuahsak un ci ci ciat hi. A taktakin maw guai, lungsim kikhelna i cih pen nangmah ngiat tawh kisai bek hi. Nangmah na kikhel lo kei kikhel kemteh. Nangmah na kikhel kei kuaman khel lo ding na ngaihsutna pen. Vanpang va puak kheu ang khel peuhmah lo ding. Aw, tua hi leh kei Topa deihna bang nungta ning ei. Aw, Topa tua na lei leh kei tua na nungta ning ei ci-a na ngaihsutna pen na khel ding leh tua tungtawn nang sem ding a, tua bek tua na khel kipah, kipat pah phot lian in a, na khel kip takte tua pen na a sem ding a, Topa hong dawntuah ding pen amah in hong dawntuah ding a om hi pan ve aw. Ei lampang pan zo lo in a, ei sung hong khel phot ding tawh khit tak ciang en zuih sawm e. Tua na hi kei maw kei tua, hi a lai ciang tua maw. Tua hi takte mihingte gamtat bang gamta kei un ci. Tua hi tak na lungsim khel in ci. Na lungsim na khel khit tak Pasian kipuahsak un ci. Na lungsim khel phot in, na khel khit tak, aw, tu tua na ngaihsun nawn kei ngei ci khel phot in. Tua dan zong un nawn kei cin khel phot in. Tua khit tak Pasian kipuahsak in ci teh Pasian hong puah ding pen, aw, i khelna hong puah khin teh. Na ap man hong puah khin teh, na va ap khit tak teh Topa hong puah pan in teh. Zato tun man a dam lo, ngap lo, sit dek teh kipuah thei kei, zato hi a sung hong thei kei. Operation bawl ding teh operation khat sung hong kul hi. Tua ahih manin Pasian na lungtang khel ding leh na lungsim khel photphot in. Bang hang hiam cih leh tapa tai mang pai. A pa inn a tun theihna a lungsim a ngaihsutnate a khel khit takteh a pa kiang Khat veivei pen maw guai, hi ci. Puah theih ni om in, puah theih loh ni om hi ci. Nang pen Khazih hong puah theih, Kha Siangtho hong puah theih, pawlpi hong puah theih, kim le pam i lawm le gualte hong puah theih mi na hiam? Ahih kei puah loh theih mi na hiam cih tua pen ngaihsut huai hi ci ei. Tua hi takteh i lungsim pen maw, a hoih na deih le a hoih hi ci-a na deih na ngaihsutna pen pom pah inla tua pen khel photphot inla, a hoih lo pen khel phot inla, tua khit takteh Topa hong puah in ci-inla, Topa kipuahsak in ci. Topa hong puah nading thei hi ci. Khat vei ei kipuah sawm, ei kisui sawm, kisui thei lo i takteh tua munah pen block pahpah i hih manin ah Topa kipuahsak ding ni. Topa hong puah nading thei hi ci-in ah a thakin i gen kipuah ut ing. Tua ciangin ah a nuai-ah paisuk leng, tua hi leh a hoihnate bang hi a, bangte lamah lungkimsak in, a hoihnate bang hi a, guai, Philo-te bang peuhmah maw? Philo khawngah introduction a i sin e. Mawngbak A in ah hoih hi a cih khat om hi. Tua khit tak ciangin ah B in zong hoih hi a cih khat om hi ci. C in zong hoih hi a cih khat om hi ci. A hiang tua hoih hi a cih pen kibang lo hi ci ei ve. A hiang, ahi hang hoih i cih pen mihingte puk bang hi mawkmawk kei ci citciat ahi ve. Sia Thawng Nun bang gen na tua. Nu na mel hoih lua zezen. Nidang Hilux pawl a ei tak ciang, ka lai sai na mel hoih peuhmah ei, tung na tuk a, a paw thak Hilux te tung kibang te hong kici leng pen kinuam het lo hi ci ei. A hiang mawtaw a hoihna a tuam khat, khat leuleu en leuleu in ah, ka lai nu ei, tuni bang hoih lua te, tua na mai, bang ci le, na kipuah dan bang tawh kibang hiam ci le, pa ma tai in tawh kibang, cuai pia khat khawng tawh kibang hong kici leuleu, hoih tuan lo hi ci ei. Ciam kan gen pak leng, Laipite van so in ah, Kawlpi pan a hong tung to. A sia dong gen dan, hong gen kei le hoih inteh. Van so in ah, amau pen a sang lam nading ahih tak ciang a, amau Kawlpi pan a pen leise kidawn tu in ah, tak kisua ziahziah. Tua ni lian a pen, tua hun lian a pen, tua khauh lian a pen, dasi man khang mawk ahih ciang a, dasi man hong khan lian tak ciang a tua pen leise tang khat nidang a pen a suah man pen hamu khawng pen tua amau zong khangsak pah. Tua hi tak ciang a bek khat hi to. Tua hi ciang a tansa zong kah to. Ciang a kong tin kong ciang man zong kah lian ahih tak ciang a, a tuat zah le amah piakkhiat zah ding le a ua pen a ngaihsut ciang kilehbulh le ciang a na kheh lua hi tak a hi mawk peuhmah ci. Tua hi tak ciang a, a suah teng la suah khin, a inn tuam a kiciang venvan ta, a tang tul bang a pai hi pen suah venvan khin, lawmten zan pai phial a suah hi mawk ahih ciang a, tua le tekpa kah bang la tua tam man lo ei. Tua ci a tam man lo ci mawk sia, hi dan hi bo, taxi man lo khang kei tak ciang tua hang a, tua zong tum tak khat tua hi kei le tua zong bangmah ka lawh tak hi om lo tak ciang tua hang a khang hi bo. Tua le, a om pe zo kei nge ten kik bo. A cih ciang, ten kik bo e. He. Tua le tua a suah man mahmah zong tam sa ci duh. Ten kik lai le tam lo ding maw, tam sa lo ding maw ci. Tua zong la li kawikawi a ciang a, a heh suak tua hi. Hi. Ok. Bang vai lo na, ci phot ve lo lo ci da, ha. Si, zatui leina bekin na mang lo le maw. Ci te hiam. Zatui leina bekin na zang na ci tak ciang a, si khan pai na na zang ci na dan maw pai ciang a. Lawmpa zong, sia won, sia lungdam peuh mai mah tua. Tua le, tua i suahsa, bang hi a, i sekte zong nang han ngolna na nei uh le mah tua. Kici. Khat in si khan den na, khat in han den na. Hih tengah ka deih pen, bangte na hoih hiam cih pen kithei nuam e. Topan bangte deih hiam, Topan bang hoihsak hiam cih pen kithei nuam cih ciat hi. Na pau ding lian tak ciang, na din ding tak ciang, Topan bang hoih a sa tam cih hi te aw. Topa man biak biak na biak, Topan bang na hoih sa tam cih. A taktak ei hoihsak ding hi zong i aw, tua ei hih teng pen maw. Tua i kalsuan siam cih pen Topan hoihsak te hi, ei hoihsak te hi te aw. A nihna bang om lai hiam cih leh, Topan bangte hoih, bang tua hi a, a gige khong Topa na, tua pen en cin Topa deih hi, tu na te kisamsam an tua hi takte, mission na sep in tua hi lian le, Topa deih hi, cih lian, tel keu lian le maw, tu le tan, na kha sum kum khat a zong pia ngam ni ke. Topa na, Topa deih hi cih na tel lian le, Topa hoih sak na cih na sik khak lian le, tua pen, tel le cin, pe nuam, pe ngam lo ni te, nangmah mah zong kipumpiak ngam lian te, kingawng tan te le kipia ngam ni te, cih na lamen ing. Ahi zongin ah ci, a tawpna bang om hiam cih leh, bangte a kicing hiam cih thei in ci. Tua hi takte bangte a kicing hiam cih thei ding a, tua khit takte tua bek tham lo in ah ci, Pasian deihna na phawk thei ding hi ci. Tua hi leh ci, tua den a i gen teng khempeuh a nih gawmchawh nading thu hong pai ahi ve. Tua hi tak ciangin ah hing takin a kibiakpiakna hi leh, nang i ngaihsutna zong om, Topa ngaihsutna zong om, tua hi takte aw bangbang ahi zong ci-in ah, Khristian te pen mawh kimaisak bek tham lo in, ei tungah mawhte thuk kik lo a thupha a piate hi se ci ciat hi ve. Tua hi ciangin ah ei deih bek a sem ding hi lo in, Pasian deih bang bek a sep ding a a ngaihsunte hi. Tua pen koi tung a hiam cih leh, Rom a lian 8 a neu 28 sung a en le uh cin, amah hong sap eite, ama deih bang bek a sem ding Topa hong sap, hong teelsa hi ci e. Tua hi tak ciang ama deih bang a sem ding a eite hong sapsa hi takte, Topa bang deih ding bang sem ding hiam cih pen i ki-ap in kimu kenteh, ki-ap ni. Tua hi tak ciang tua hing tang kibiakpiak, nang i sep nop teng, kei i sep nop teng, ei i ut teng, i bai lo le a tuamtuam teng hi zo lo pen Pasian i zon khit tak ciang bangte hoih hi cih pen Topa in hilh ding hi ci ve aw. Bangte hoih a, bangte lamah lungkimsak a, Pasian deihna na phawk thei ding uh hi a cih pen kibiakpiakna sungah, hing tang kibiakpiakna sungah om hi ci a thakin a gen nuam ka hi ve. Tua hi takte tu kum pen Topa tawh kipiak hi kum ci ni. Tua hi teh hing tang a kibiakpiakna hi hen la, maisakna tawh pai lai ding ni, hanciamna tawh pai lai ding ni, ngaihsut tawmna tawh kipiakkhiatna tawh pai lai ding ni. Tua hi leh Topa in tua hun sungah bangte hoih a, bangte kim a, bangte picing ding hiam, Topa bangte na lungkimsak hiam cih pen na thei ding uh hi ci hi takte, tu le teh i theih nop mahmah pen i theih nadingin hing tang kibiakpiakna sungah Topa in hong theisak bek hi ci hi. Tua hi takte tuni-in ah mai kum pen tu kum ngiat ci ni. Tu kum ngiat pen mai kum ka cih takte i pawlpi kum cin ka gen hi lo na hi, i pawlpi zia maw. Tua hi takte Topa lungtang theih kum hi ding hi. Topa bangte deih a, bangte hoihsa hiam cih pen i theih kum hi dingin ah, bang hang hiam cih tua pen i lawh nadingin kipiakkhiatna tawh kalsuan kum hi ta hen cih tua pen ka lungtup pen hi cih tua a thakin ah hong hi ing ci. Africa gam ah lawmta nih om hi ci, piangthak uh hi ci. Na piangthak uh a sa sei le sei le sa. Aw, ahi zia, kei na mang sei le pek mah hi. Ei a sang khau pai maw. Tua khatpa hong pek mah hi na, ta thu ngen kheukheu hi na. Tua taka dawi lu cih khawng tuate, cancer khawng e. Khatpa bang pek mah pen, ama i a Middle East teng pek mah pen. Na cih zong om nawn hi kei, a guak tang a ding hi ve. A na cih dan om lo. Mai tawh mang e. Ahi ci zihziah hi. Tua siapa pen pai thei thei na. Thu ngen in. Hi ci ban. Hi ci le pen. Hi lam a hoih kei. Hi ci le pen. Hi lam a hoih kei, kipei kei, kipei ci tak kipei tua pen. A gal a mai. Hi ci ban kei. Tua pen hi lu so ka mu hi. Tua thu ngen. A tua tung ta pai tung tung ci ne. Africa gam i khan lo na. Tua hi tak ciangin ah, Pasian in hun nunung sungah tu hun kim a tu taktak khanlawhna lianpi pen koi teng a omsak hiam cih leh Africa gam hi ci. Khantohna pen Africa gam a om hi ci. Khanlawhna pen om. Tu-in ah pawlpi a khang mah pen sem hi ci. A kumpi tu zong lamdang sak pek mah hi ci. Khang ziahziah hi ci, tu lai ka ring maw. Tua hi-in ah, tua hi Africa mah thupiang mi nih. Khatpa pen ei kiangah pawitung kici a, ute nang thei tang pawitung kici. A khut pen na. Hih ci khiat, meima tung dan hi la. Hih ci khiat kha le na luai cia pawitung kici, tung ve bau den hi tua kha le. Hih ci khia le, a si tua kha ciang tung ngeingei na lua ci. Tua cia tung ki, tung vilvil na kipai hi. A inn bang cia ka bang a kawm na, bang a khat ki na kitung na hi tua kha le. Tua na nam hi ci. Tua pa pen na sa lo ma men mui suk hi ci. A tang lang thong pen mui suk ta hi ci. Na sa lo ma. Ai hang a tua lai pen tua kawm na, gupna thu sang le piak takin a, na khempeuh hoih hi ci. Everything is good maw. Bang ei teng a bang. Topa hoih hi cih khawng amau zong hi cih. Tua le tua teng tawh om na pen a hiang bang hiam cih tua pa pen a khut na sa zel ahih cianga a et tak ciang mi khempeuh la a khut na tua luai tak ciang amah bek a dat siang a heh suak hi ci. Topa hoih hi ciang a Topa hoihna cih maw? Topa hoih mahmah napi ka hi a hi hoih zo kei lo ci dan le na sa lua hi ta. A lawmte tak ciang a bangmah la na se lo. Tang hi kei. A khut kim kei kim a awng ziahziah kei. Amah tak ciang na sa lo kei. Topa hoih. Topa ci kei. Tomna tektek. Khat ve a lawmpa na bang hoih lo Topa hoih ei. Tua na khut na na lo zo Topa deihna hi ding hi ci hi ci. A Topa deihna hi ding ci maw? Hi maw? A Topan kei hong na sakin kei bek tunga natna satna hong thuaksak dingin kei hong gawt ngingei in kei tung bek a tuam, a tuam dana Pasian gawtna tuam pen kei tung hong tung cih pen deihna nei ci maw? Hih pan koi a Pasian thu sim thei a Pasian tawh kiho a kei kiang gen a kilau pen hong ci tam cih na ma ngaihsut eh suk uh hi ci. Tua tak ciang huanuam sim than. Khat vei tua le kam khang pai tak ciang ken bang khat ci. Lawm ci oi. Nang zong hih teng hong sawn kha leng Topa deihna hi lo hi lo bia mai te a ci le a lawm pan. Hi e, nong sawn khiat tang hiam la ina lungsim sung pan a tua Pasian hong sawn lai le nong sawn khiat ta lo Pasian sawn lai nak le. Amen. Hoih lo dia ci. Hi vial maw lam kei to maw cin lawm pan. Hi mai Topa deihna hin hin thei mai te. Sawn khia hi ci. Sawn khiat tak cianga ken dot na sawn ahih tak cianga lawmpa kesuk ciai ciana kam khat na tawh tui tung tu kha na bangmah ci lo bilbel hi. Tua le a sawn lo na ci. Tua lampi hong pai kawmkawm lawmpa khut na veve tawh pai heuheu pen dawi bia tua khuasung thoih nadinga dawi pia dinga tua dawi biak nadinga tua pen mihing kisam hi ci. Pasal hi ding hi ci. Tua ciang a zon uh le pen a kum a ni a kha tua than a tua tua ciang tua pa lian hi lian ahih tak ciang a poi le man hiam man in lawmpa pen khuanawl a ippi khat tawh tun in a singdawn a khai uh hi ci. Khai in a zing ciang biakpiak nading hi zen an ma bel tuna i biakpiak nading ngah ta hang in a tua ciang a om lilin ke a tawmna tak ciang a siampu pa na radio i meihal hi pa pen bangci i biakpiak nading i zat ding hi man cin. A kim hiam sit phot ding maw a tungah bang tungah a kim hiam a kim kei le bel kizang thei lo ding maw ci. A sitsit lai zong a khut me pen na mu ei ciang ka lai sai a khut kim kei ei. Pai khiasak maw cin pai hi ci. Tuate tua pa lungtang bang kilo hiam ci le a la ka khutna pen ka lawmpan Topa deihna hi mate, Topan deihna nei hi mate. Hong cih takte tua pen ka heh maw? Topa deihna tung sih nading pan a hih ka khut kim tong zen le a si hi kai a tawn lo a tawn lo phamawh kei. Ka nuntakna kheng na phamawh kei si maw ka lawmpa kammal mah nusi ci hi. A lungsim sung bang phawk hiam cih leh ka sawnkhiat pen keima thangpaihna tawh ka sawnkhiat ahih tak ciang bang a ci tam maw ci a lungnuam het lo hi ci. Leh zong kik in a tua leh kizut ciangciang in khuasung lut in a hen leh tua leh a lawmpa pen khuasung a inn cih hon om hi ci. Tua hi tak ciang a tuate amaute bangmah kigen nai lo a lawmpa khut tawng pan va pom in a va kawi in a va kap hi. Hong maisak in ci. Lawm aw, Pasian deihna na khempeuh Pasian deihna hi cih pen tel taktak ing. Bang hang hiam cih leh na khut pen Topa deihna mah hi nong cih leh tel na sa lua nang nangawn tua ka thangpai a kei na kong sawnkhiat laitakin kei deihna hi lo in a ka thangpaihna kong sawnkhiat hi a. Ahi zong tua ka thangpaihna gal khat a hong uk pen hong semsak pen Kha Siangtho i lam tel ing. Tua hi takteh Topa mah liansa pen ing ka lungdam hi. Tua hi takteh nang na si lo nang inn na tung thei. Nang pen kong sawlkhia kei zen le inn in pai le nang a si ding hi teh. Tua hi takteh kei ka va pai tak ciang kei ka pumpi them ahih tak ciang lawmte hong sang lo hi. Tua hang a suakta hi ci hi ci. Khat veivei pen i tutna mun phualpi ah kipicing nuam e. Sem lopi, ngaihsun lopi, kipiakhia lopi in kipicing nuam e. Mother Teresa mah hi a, Teresa hi mate. Kua India te le. Tua nu pen kuate na, kuate, koici bang a hong pai hiam cih pen nidang in hong kithei ngei kei. A bang ciang kithei hiam cih leh hih nu i genna kammalte le ama nasepnate mi a paih naungekte va tawm in va kem in, tua tungtawn ama angah va tun in a cilum tawh va kisawh in, tua pa nei lo, nu nei lote va kem a kep takteh, tua in mi lungtangte khoih in, tua hi takteh a sepna tungah mite in a tangthu sim in a nuntakna kila kik pan hi ve aw. Maikuai kalsuanpih ding pen sepna tungtawnin ah Topa sungah i hingtang a kibiakbiak phot khit teh i kalsuanna le bangten hoih a, bangten Topa lungkimsak a, bangte a picing hiam cih i thei ding hi cih pen nang le na ki-apna le na sepna tungtawn ah hong om ding hi cih tua ken kong sin khawm nuam ing. Kei a kipan mate i vekpi in ah i upna mah kalsuan dih ni. Tua hi takteh kipiakkhiat tawmna tawh kalsuan dih ni. Topa maipha zong dih ni. Tua ahih leh bangte hoih a, bangte picing a, bangte Topa lungkimsak hiam cih pen na thei ding uh hi cih takteh, theih nading pen tun ngah nute ci hi peuhmah lo, thei nute cih takteh i theih khit teh tua na theihna tawh kisem kei. Ngah nute hi, i ngah ding nam hi lo hi, tua pen maw, sep ding theih ding namte hi cih a thei lo khawm ding ing. Tua hi takteh tuni in ah a hoih sunsun om leh i upna kiphung leh Topa thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah tua a tampi tak zong gen thei nawn kha. Ahi zong mai peuhmah pen kipiakkhiatna tawh kalsuan ni. Tua hi takteh kipiakkhiatna i cih pen ngaihsun leh cin nang sung pan a hong kilam Topa tawh na kilawmtat na zahzah, Topa na biak na zahzah, Topa tawh na kithuah na kikholhna sungah Topa na mai na zon nopna zahzah i kithuah i kikholh ding na thei ing. Tua teh nung in ah hih teng mah tektek in ah kum khat ah hih teng ah biakinn sungah kikhop la ka gen pen kum khat ah mipi 52 om hi. 52 vei pen mi khat mai et leh 52 vei pen bang hiam ka hi ta ding ahi. Nupa kitawng khawng zong kimai et leng maw, sawt, hi te ta sam lopi. No zong thei no cia, no nget kong mawk hang. Kei zong thei ka hiam a ci ni. Kitawng nuam leu lo peuhmah lo ve. Cia zilma min bang cia nupa kitawng a kilengat bel. Sai lupna tung i pong, lupna tung a lum hi napi in a hiang sai ka tuan bel tua dan a, sai ka tung bel mah a nuam ding hi, lupna tung a sai ka dan a lup bel nuam kei ci. Sia Pau Pu na kitawng in a lawmnu zong, a lawmnu zong mun na la lian, kawm lam na nga, na tang nawn lo, puan na sik lian. A lawmpa zong a puan a man ding ka tak la hi sam lo i tak teh cin. Va pai pen a van a et keu le a lawmnu a ihmu ding sa le na ihmu lo in kawm lam na ge ga ci. Tua i tak ciang a amah zong lum suk bang in, ihmu na lo ya le maw cin amah ki hai in. Hi cin a lum in. Tua i tak ciang a nung kisuk khak phei ding a kut pah sam lo ai ciang a ci. Puanza bel ka hin, tua kikal ah puanza in a masa pen thuak phot hi ci. Puanza kikal te ta hi ci. Lukham khawng in thuak phot hi ci. Tua khit tak teh a van hong pai to leh leh a den teh. Tua lo, a lawmpa lo, ihmu de ci, ihmu thei peuhmah lo. Na kin na huam huam ke. Khawng cing, tua ciang a zun khawng suak in, a ci khawng lo tak in. Tua i tak ciang a lawmnu pen tang pen lo ci le numeite mah lo ngui sia lo, bawng luang khawng a tang lo sa kik tek a om in. Tua nuam lo kei ci thei bang peuhmah lo ci le. Tua le bang ngaihsun sun. Ihmu thei lo i tak ciang a lawmpa a et kiau le. Na ihmu tuan nai lo i ciang a lawmpa lawm bang huai zong ki ihmu thei kei mawk in, bang khat i vaihawm kei lo hi kei teh ihmut sawm ngiat dih ni. Tua i tak teh ihmut theihna ding kilem ta mai ni. Tua i tak teh dena ka cih teng pen ka ngaihsut lopi khat hong ci kha mawk ka hih tak ciang hong maisak inla. Ahi zongin ah tuate ciamteh nawn ken, ken nang kiang gen ken, kua teng gen, kua kiang gen ding ka hiam? Nang hong thaukhan kei le cin kua hong thaukhan lo ding ahi teh. Nang hong maisak leh kei ka mawhna mai ding ahi ciang, kei zong ihmu thei ding ka hih tak teh lawm i ei si hong tai in kici uh tawh ki nui kei na a lawmnu zong den vekin ka ci pah ve ci. Tua i tak teh bang huai zong na ka gen lo. Thu le la khat peuhpeuh ah innkuan sung vai lo, vaihawm le kitawng khawm le nuam het kei, kimit het kei ni. Tua teh kipiakkhiat tawmna le kimaisak tawmna le kithukhotna mah tawh, tua teng tawh bangteng hoih hiam cih mah kalsuan tan le zong tantan leng tua mun a tu pan na hong sem ding hi ve aw cih pen a thupin i khawng ding ing cih tua gen nuam ing. Tua i tak teh bang huai zong na tuni na hoih sunsun le Topa'n i upna kiphung mun in thupha hong piaksak ta hen.